Panda. I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Pues ya está. Ay. Madre mía. Mara meva. Mara meva, estoy yo como para ser impostor ahora. Me cago en la puta. Si no me aguanto ni las ganas de vivir, coño. Madre mía. ¿Hola? Uf, me ha pillado ya. Me ha pillado ya. ¿Qué ha pasado? Oh, Es que sabía que me iba a encontrar un cadáver sí, ahí, sí, por yo eso también. volví. He vuelto porque, además, pero no sé quién ha sido, porque Yo creo que ha sido Momon. No, ¿Cómo? ¿sabes por qué? No, Sara. Yo desconfiaba de Momon, pero cuando yo he bajado abajo, Momon estaba en escudos y Perchita ha subido y Momon se ha ido a la izquierda. Entonces yo he ido detrás de Perchita y entonces estaba el cuerpo y Momon no ha subido, entonces Momon no la ha podido matar. Bien, gracias, Violeta. Era el que desconfiaba, Sara, porque yo también estaba contigo, pero no, Momon no ha podido ser. Porque Perchita ha subido solo mientras Momon hacía la prueba en escudos. Gracias, Violeta. Hasta alguien Así me que gusta. o ha estado por la derecha o se ha ido por arriba por la cafetería. Yo Pero estaba en Momon cámaras. seguro que no. Este cuerpo por lo menos no. ¿Ya has visto Vale, algo? pues no tengo ni idea entonces. Ahora mismo ¿Dónde están los cadáveres? Arriba, al lado de oxígeno. Voy a intentar El de ganar Perchita, el de Ibai no sin sé. hablar, ¿vale? Yo estaba No voy a en hablar. cámaras, sí, imposible. Vale. ¿Y ¿No quién has te ha visto visto en nada? cámaras? ¿O no has visto por dónde estaba la gente en cámaras? A ver, os veo ahí dar vueltas, pero no he visto nada. ¿A mí me has visto? A ti no te he visto. ¿Cuántas veces te ha tocado hoy, Pato? Te ha tocado unas cuantas ¿Esta veces es ya. otra? ¿Qué? ¿Esta es otra de ¿Esta es ellas? otra? No, es que estoy dándole a la cabeza y Ah, yo he vale, entrado, y yo he entrado en reactor y Reborn no había entrado en cámara. Sí que estaba. Es que la última vez que te he visto es entrando en electricidad y es justo cuando yo estaba saliendo para ir para reactor y Es creo que que en este intervalo de tiempo no te ha podido dar tiempo o lo mismo. En ningún momento he estado en electricidad. Como que no, si a Socer era el que ha entrado. No. Yo creo que te Entonces- confundes de partida. No, estoy ahora mismo. ¿A Socer yo tú voto- estás ahora mismo en electricidad? Ahora mismo no. Bueno, ahora mismo, hace 20... Así juega Perchita, A ¿eh? ver, Tal como sí, estoy sí, jugando sí, yo sí, ahora sí, mismo. A ver, Sara, ¿Y Momon y entra yo. Reborn después de ¿Hemos ido? salir yo? No he visto. Axocer, ¿estabas tú en electricidad? ¿Sí o no? Yo estaba con Pato, entré a la electricidad y me encontraba Vale, Pato, que yo ha estaba estado ahí, ¿sí o no? No me he fijado. Que en si eso. has entrado. Pues ya después. está. Yo no Esquipeamos, estaba. que no pasa nada, no tenemos No, nada pero a claro. ver, pero esquipeamos, quedan 3 Yo he personas. votado a Yo Pato, no o sea, yo estaba ahí. Yo también he votado a igual no Pato. es. Yo he esquipeado. Yo Pero no es que solo estaba. quedan 3 personas. Y si es Pato, el otro es Axocer, yo diría. Oye, no hablando, me acabo de salvar de algo increíble, ¿eh? Tan malo no es, ¿eh? Tan malo no es. No sé ni yo cómo coño me acabo de salvar de lo que me acabo de salvar. Es de locos. No hablando, me acabo de salvar de algo espectacular. Que no me lo creo ni yo. Axocer ciego. Axocer ciego. Axocer problemas de vista, de retina, ocular. Eso, voy a arreglar la electricidad, pato. Toma, por culo. Alejo. No, coño, Pues quería ver no es arriba Pato. si quién se ha metido. Pues no es Pato. No, es Momon. No soy yo. Tiene Quería toda la ir pinta. arriba, quería ir arriba para ver si pillaba antes de que se metiese por la trampilla. Te lo juro. Vale, pues la otra persona que estaba contigo era Rebor, antes en la administración, que estabais juntos los dos haciendo lo de los documentos y habéis Pero- salido los dos a la vez hacia abajo. Pues si Rebuena ha ido antes. Y yo en me fui a la electricidad, derecha. pues No, Uy, uy, uy. uy. Sí. Yo te voto Hazme a Rebor, caso. sin duda, la única duda. Que no soy yo. O sea, Bueno, yo me puedo equivocar, pero... yo Os estáis equivocando. sea- Pensad una cosa. El otaku
No, Otaku vale, nada, pues ya te voto. Está dándole mucho. Pero Yo Momon, voto yo creo a que no. Momon. Que no. Yo voto a Momon. No, Rebor. Eres tú, ya está. No lo largues, que eres tú. Solo falta por votar a Axocer. No sé quién votar, es que no sé quién está peleando aquí. Vota a Rebor, Naxo. Es que igual si es Rebón el otro es Axo. ¡Y me echáis a mí! ¿Pero por qué? Porque eres tú. ¡No! ¿Eres tú? ¿Pero qué pone? Amigos, si queréis ganar en Among Us, no habléis. Es el truco. Hemos vivido engañados. No habléis. Vosotros os calláis tranquilamente. No habléis. Os podéis comer algo, unos cereales. Ya está. Es el truco. Lo acabo de averiguar ahora. 20 años después. ¿Por qué te ríes? No sé, es que no entiendo lo que acaba de pasar la anterior partida porque ¿Qué ocurre? han echado a Momon. Ya, claro, es que. A ver, tenía pinta de serlo y al No, final no, no es es. que eres tú Reborn y el otro supongo que será Que no. Axocer porque no te quería votar. Pues votamos a Axocer y ya está. Es que no tiene más. Vale, Remon, no, Remon, ya confirmó que eres tú. La acaba de confirmar. Ahora estás muteado. Remon, acaba de confirmar que eres tú. Que no he confirmado una puta Sí, la acaba de mierda. confirmar, es que. Que no. Sí. Que no. Axocer. Que no. Axocer. A ver. Raúl, ¿Me vas a volver a echar? Ahora estoy ausente. Sin ser. Es que eres tú, Remon. Está ahí callado todo el rato. Me voto a mí mismo. si es que se Bueno, encuentra Vale, mal. está bien. Vale. Venga, A va, ver, que si me, te. a ver si me hacéis un poco más de caso, por favor. Si coño, si me estáis votando todos por la cara, pues ya está. ¡Qué cara, ni qué cara, hombre! No le voy a No, pero estaba contestar. claro, hombre. No le voy a contestar en esta Claro, partida, que luego ya estamos hablaré. todos ahí, pim, Es pam, solo pam, esta pim. partida. Para hacer la gracia, ¿eh? No para otra cosa. Solo esta partida. Que por cierto han echado a mi compañero. Y ya está. Y bueno, seguramente me voy a la verga. Para que le doy al botón. Que vais juntitos. Buah, chaval. Buah, chaval. ¿Y qué esperáis que yo haga? ¿Qué esperáis que yo haga? ¿Hola? ¿Qué mierda esta alcantarilla, eh? Vale. Violeta. No, me acabo de. Sí, perdona. Me acabo de encontrar yo el cuerpo de Sara. Sara ha entrado conmigo a electricidad. Ya salió tú Hasta- corriendo de electricidad. No, perdona. Yo he hecho mis 3 pruebas en electricidad. He salido, me iba hacia la izquierda porque iba hacia arriba que ha sonado el reactor. O sea, yo te he votado a ti, Axocer. Vale. Violeta, si es que te he visto salir de electricidad. O sea, teniendo rajote la acabas de soltar. Sí, no, claro que yo soy de electricidad. A me ver, quedé tenéis que dentro. convencerme entre No, vosotros dos porque tengo dudas. La luz estaba No, mira. apagada. Yo entro a electricidad a encenderla. Por favor. Y de repente sale Violeta. Y No, ya no. después de eso Pero reporto cada escúchame, escúchame, que el cuerpo no está en electricidad, Axocer, que te estás delatando tú mismo. El cuerpo estaba abajo a la izquierda, donde se equilibra la nave. Claro, no pues estaba el en autolike. electricidad. Pues Pero que autolike. autolike será el tuyo, que tú has salido antes que nosotras de electricidad, ¿eh? Pues entra por la derecha. Yo entro por la derecha. Yo no estaba de ¡Hazte ahí. a choche! Ay, qué pobre, de verdad. Vaya Tremenda tela, fotarda. sois palmado. Muy buena, ¿eh? Ay. Ah. No me lo creo, es que no me lo creo. No me lo creo. lo que acaba de Aparcado. pasar. Terrible. Increíble. ¡Ah, choche, por Aparcado la partida sin hablar. Toda la partida sin hablar. Toda. Igual no hablo para Y ha nada. ganado, ¿eh? Una Ya, sola ya, palabra. Una sola palabra. Y ha ganado. Nadie ha sospechado de él en ningún momento. Sí, Yo estaba después, diciendo igual, no hablo después para me nada. quedo yo sin hablar un minuto y es Pato, ¿estás callado? Pero es que pero tú a lo ver. haces siempre. Él hoy no se Tú encuentra eres bien, pero toda- tú eres así siempre. Es toda la partida, Pato. Por De hecho, eso- es posible que te veamos ahí arreglando una bombilla, tío. Lo tuyo es de otro nivel. De locos.